Sa bula vinaka na wekaqu na weka ni Kalou ena katakatoni ena siga vinaka nikua, au kidavaki kemuni tiko yani ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Veivanua duidui tarai kemuni tiko ena biu livaliva ni retio yaloyalo ena veiyasai vuravura. Sa vakabula tiko ena bula vinaka kei na marau. Sa dua mada na noda masu. Kemuni saka na Kalou yalololoma, keimami cuva sobu tale vei kemuni ena tiki ni gauna oqo. Vua na mata na yalo i keimami kei na nomuni vosa. Keimami kila ni sega ni o ni tu tani na Kalou ka tu tani na nomuni vosa. Me vaka ni o ni Kalou ka vosa tale ga, keimami sa kerea me veibuli na nomuni vosa, tara na yalo, na yago, na loma i keimami. Me vinaka sara me vaka na nomuni inaki savasava na Kalou. Tala na nomuni vosa me rauti keimami vinaka ena yakavi, na gauna vinaka oqo, ena vuku i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na lesoni au nanuma meu vakaitavi kina vakalekaleka vei keda ena gauna oqo, na vola nei Iperiu, na wase e 10, mai na tikina ga e 19 ki na tikina e 26. Iperiu, na Veiyalayalati Vou, na wase e 10, tikina e 19 ki na 26. Vakatoka oqo na ka e kaya na iVola Tabu: O koya oqo, oi kemudou na veiwekani, ni da sa qai doudou rawa me da curu ki na loqi tabu sara ena vuku ni dra i Jisu, ena sala vou ka bula, o koya sa qai vakatara vei keda ko koya, ia sa ka e curu ki na ilati, oqori na yagona. Ka ni sa dua tale ga na noda bete levu ena vale ni Kalou, me da toro voleka yani ena yalo dina kei na vakabauta dina sara. Ni sa kureitaki tu na yaloda, me da kakua ni beitaki keda na ca, ka sa vakasilimi tu na yaloda ena wai makare. Tou taura matua na vakatusa ni noda vakabauta, me kakua ni yavala ni sa yalodina ko koya sa yalataka. Me da veivakananumi vakai keda, me da veivakatakatai, me dau loloma ka ivalavala vinaka. Me da kakua ni biuta na vakasoqoni vata, me vaka na ivalavala ni tamata eso, me da veivakamasuti tiko, ia me vakalevu ni dou sa raica sa toro voleka mai na siga. Tikina e 26: Ia kevaka eda sa ivalavala ca ka sa yaloda dina kina, ni da sa kila oti na ivakavuvuli dina, sa qai sega tale e dua tani na isoro ni valavala ca. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa sa rogoca vata ena gauna oqo. Na tikina kaulotu nanuma meu wasea vei keda na toka na tikina e 23: Tou taura matua na vakatusa ni noda vakabauta, me kakua ni yavala ni sa yalodina o koya sa yalataka. Au digitaka toka na lesoni oqo ni vakacavari toka na macawa ni Siga ni Mate kei na siga ni tucake tale, ka koto kina na yavu bibi ni noda ilakolako vakavakabauta vaKarisito, vakaWesele tale ga. E digitaki toka na lesoni oqo ni volavola tiko na daunivolavola, e kila vinaka tiko o cei e volavola tiko vei ira, ka tukunikataka tale ga na ka sara ga me baleta na uto ni nodra veiqaravi na umatamata oqo na Iperiu. Keda rawa ni kila tale ga ena Veiyalayalati Makawa era vakatokai mera Jiu, e dua na umatamata dau vakacabo isoro. Eda kila ni ka era kilai kina na Jiu, na gauna e lako mai kina o iratou na peteriaki, Eparama, o Aisake, vakatale kina vei Jekope, na cakacaka ni vakacabo isoro. Na gauna ga eratou lai tu kina vakadua, e keli na ikeli wai, ka vakatale kina e duri na valelaca, na ka ni vakacabo isoro. Ia ni sa yaco mai na Veiyalayalati Vou, ni keda sa mai vakacavari na ka taucoko ena bula nei Jisu Karisito, wili tiko vei keda na lesoni nikua, e volavola tiko na daunivolavola, e dua e kila vinaka sara ga na ka matailalai me baleta na matanitu oqo o Isireli kei na nodra dau vakacabo isoro. Ka nanumi ni vola ga na ivola oqo o Paula, ni ko koya e dua tale ga vei ira na Iperiu. Kevaka tale ga e sega ni da vakadabera vinaka na ivola ni Iperiu, ena sega ni matata tale ga vakavinaka vei keda na kena vakacavari na ivola ka yacova yani na ivola ni Vakatakila me vakavola o Joni. E dua toka na uto ni ka bibi e tara koto na vakasama oqo, ena kena vakasama ni kena vakadaberi donu na vakabauta vei ira na Iperiu ena Veiyalayalati Vou. Au digitaka toka na vakasama oqo, na kena uto ni vakasama ni tikina e 23, ena gauna vou eda curuma oqo, na gauna e vavala kina vakalevu na noda vanua, ena veika eso e bulai kina, na vakasama ni toso ni vuravura, technology, na globalization, kei na ka tale e vuqa. Ia au vakatura tiko na vakasama oqo ni tukuna toka na daunivolavola vei ira Iperiu ena tikina e 23: Tou taura matua na vakatusa ni noda vakabauta, ni sa yalodina o koya sa yalataka. Au levu tale ga na gauna eda dau rogoca na itukutuku ni ka me baleti Jisu, na nona sucu kei na nona mate. Ia eda sega soti ni kila vinaka na kena ibalebale titobu ni veika e vakayacora me a rawa kina vei keda na bula. Au na goleva vakamatailalai na ka e baleta na ka e volai koto ena lesoni eda sa rogoca nikua. Eda kila ni gauna e cavuka kina na icegu nei Jisu mai na kauveilatai, e dua na ka e yaco e a kavida na ilati ni valisoro. Na valisoro e dusia na nodra identity na uma tamata oqo na Iperiu. Na vanua era dau vakacabo isoro kina, ka koto tale ga kina na kato ni veiyalayalati, koto kina o rau na jerupimi, koto tale ga kina na duru ni cina e vitu, ka koto tale ga kina na isere o Jiova. E vaka toka e dua na o e vakaruguta toka na kato ni veiyalayalati. Ia ni sa mai kavida na lati ni valisoro, eda kila tiko ni koya na bete levu duadua e dau curuma ga vakadua na loqi tabu sara, vakadua ga ena dua na yabaki. Na kena vosa vakaperitania na Day of Atonement, se na solevu ni veibuluti ena kena vakasama vakaviti. Ia ni sa mai kavida na ilati ni valisoro, ke bale o vei ira kece e dau lati tu na nodra bula, vei ira na veimatabete tale eso kei ira na Iperiu ka ra dau tu ga ena taudaku ni cabocabo ni soro oqo, e sa rawa ni ra tu yani kina ka dolava vei ira na katuba me ra sa raica sara na ka e tiko ena loqi tabu sara. Na imatai ni ka au via laveta nikua na bibi ni noda kila na ibalebale ni yago i Jisu ena kena sa cabori mai na kauveilatai ka curuma rawa kina o koya na ilati. Au kila ni vakasama oqo e vakasama titobu, vakasama bibi vei keda na noda lotu, na ka me baleta na yago i Jisu kei na nona lotu. Baleta eda kila ni da veitiki kece ni yago i Jisu Karisito. Ia ke sa rawa vua na yago oqo ena vuku ni nona sa mai cabori me curuma rawa kina na ilati, koya e dau tarova tu na veitamata kece ga me kakua ni raica na ka e caka tiko ena loqi tabu sara. E sa dolava vei keda e dua na gauna vou. A solia tale ga vei keda e dua na inuinui vou ni sa dola tu na noda veiwekani ka veitarovi vakayalo vata kei na Kalou. Veitalia na draki ni bula cava tiko kina, veitalia na kawa tamata cava tiko kina. Sa dolava oti kece vei keda na Karisito na ilati koya a sogoti tu ena dua na gauna makawa. Me sa dolava vei keda na ilati oya. Na ka e cakava o Jisu Karisito e dolava na ilati, e kena vosa vakaperitania, he gives space to everybody, to everyone. Sa kena ibalebale na vakasama ni noda kacivi ena lotu ni ka21 ni yabaki na drau oqo, e sa sega kina ni yaga na noda vakaduria tiko ena ilati, e dodonu me sa basuraki levu. Baleta ni o Karisito sa mai basuraka levu na veibai ka baini keda tu me da kakua ni raica rawa kina na Kalou. Kei vei keda na veitiki ni yago oqo e dua na vakasama bolebole levu vei keda. Kevaka eda tiki ni yago i Karisito ka sega ni rawa ni laurai na Kalou ki na noda bula, me ra tu na tamata ka raica na Kalou ena noda bula, ke bale o keda se sega tu ga ni curuma rawa se basuka rawa na ilati oya. Sa dua na bolebole levu na bula na noda vakadinadinataki Jisu ki vei ira na tani. Joni Wesele e vakabibitaka rua na vakasama oqo ena vakasama ga ni vakacabo isoro, na act of piety vata kei na act of mercy. O rau oqo me rau dau tautauvata toka ga. Na bula ni nomu sokalou kei na nomu bula ni vakadinadinataki Jisu, vakayagataki kina nomu taleni vei ira na tani. Au sa nuitaka e dua na vakasama oya, veivanua duidui eda tu kina, ke rawa ni da cina ka masima ka idewadewa tiko ni loma ni Kalou, e rawa ni ra raica na tamata na Kalou ena noda bula. Oya na ka sara ga e cakava na yago i Jisu ni sa curuma rawa na ilati. Kena ikarua ni ka au via laveta, na vakasama ni dra. Ni gauna e sa kau kina na dra ki na loqi tabu sara, na vanua tabu vakatabui, me sa lai kaburaki kina me rawa ni bokoci kina na ivalavala ca. Na dra e dua na ka kaukauwa. Eda raica na vakasama oqo, na vakasama ni sakaramede, ni rau tawase tu na madrai vata kei na waini. Ka veidusia vei keda ni rau sa tawase na yago vata kei na dra, sa dusia ni ko koya eda vakananuma tiko a sa mai mate oti ena vukuda, meda na rawata kina na bula. Au sa nuitaka kina vei keda na vakarorogo tiko mai ena gauna vinaka oqo, au vakamasuti keda na bibi ni rua na ka oqo, na nomu kila vinaka na yago i Jisu, na kena ibalebale titobu na nona curuma na ilati, kei na nona dra ka kauti iko sara ki na loqi tabu sara, mo yaco rawa kina, mo liviraki yagomu na wai makare e vakasavasavataki. E dina kina na ka e tukuna tiko o Paula vei ira mai Korinica. Kevaka e dua na tamata sa tu vata i Karisito, sa na qai buli vou. E lako tani vei koya na veika makawa, raica ena yaco me vou na veika kece ga. E ka bibi toka na dra. Na dra kevaka eda na dau veimasulaki tiko, kevaka e tu na yalo velavela, na ivavakoso yalo ca, o Setani kei na nona ivavakoso, ni o saga mo ko commit-taki ira ki na dra i Jisu, oqo e dua na ka era na rere ka ra sautaninini kina. Na dra e tiko kina na kaukauwa, na dra na bula, na dra tale ga ko e dolava vei keda na katuba meda savati kina. E rai mai na Kalou ni sa boroi tu na noda bula me vaka na lami ni lako sivia. Na dra i Jisu eda sa wili rawa kina meda luvena. Koya eda toro duadua yani kina ki na loqi tabu sara, ka da kaci kina, Apa, Tamada. Au sa nuitaka ni matata vei keda na ibalebale ni rua na ka bibi au saga meu wasea toka na yakavi nikua, na gauna vinaka oqo, na bibi ni nomu kila na yago i Jisu kei na nona dra. Oya e rua na ka bibi au sa laveta toka vei keda. Na bibi ni dra e dua na ka e bula, e tete, ka sega vakadua ni na tarovi rawa ena dua na gauna. Ena toso tiko ga. Ia na dra oya, koya sa tiri oti mai na kauveilatai me bokoci kina na noda bula ivalavala ca. Se cava na ivalavala ca e tu vei keda, se da tamata dau laba, se dau butako, se cava na ka e tara tu na noda bula, e tu vakarau na dra i Jisu me na ciqomi keda, vakasavasavataki keda, me da oka rawa ki na iokaoka, me da luve ni Kalou. Meu tinia vei keda na vakasama lekaleka ni vunau au laveta tiko ena yakavi nikua ena tikina bibi, ena tikina e 23, tou taura matua na vakatusa ni noda vakabauta. Kevaka eda na raica na noda vakabauta, na Nicene Creed se na Apostle Creed, o na raica eda sa vakabauta na Kalou na Tamada sa sega ni yalani na nona kaukauwa. E vakalailai wale ga na ka me baleta na Kalou na Tamana, ka vakalailai na ka me baleta na Yalo Tabu. E dua na kena iwasewase levu e tara tiko na ka me baleti Jisu, na nona sucu, na nona mate, na nona vakacabori mai soro. Dina ga ni kawa nei Juta ka sega ni kawa nei Livai, ni sa curuma rawa na ilati oya, me sa cabori, me sa noda bete levu ka sa noda isoro donu. Au sa nuitaka ni na tauri koya matua me kakua ni yavala na noda vakabauta. Na gauna vou e bolebole oqo, e levu na veimataqali vakabauta vovou sa tara mai na noda vanua, ka vaka me sa vakayalia na vakasama ni nodratou tiko vakalewe tolu na Kalou ena vukumu kei na vukuqu. Sa kena bibi ka bibi kina au via laveta ena yakavi nikua na noda taura matua na vakatusa ni noda vakabauta me kakua ni yavala. Keda na lotu vaKarisito se lotu Wesele, eda vakabauta na nodratou tiko vakalewe tolu na Kalou oqo, na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Ena gauna vou eda curuma oqo, sa levu na veimataqali vakabauta vovou e tarai keda mai. Ia au sa nuitaka ni da na taura matua na vakatusa ni noda vakabauta ni ratou tiko vakalewe tolu na Kalou ena vukuda sara ga, me da rawata na bula ena vukudratou. Ke a sega ni vakatakilai koya na Tamana vua na Luvena, ke a sega ni mai mate na Karisito mai na kauveilatai, ke a sega tale ga ni sovaraki na Yalo Tabu, ke a sega tale ga ni yaco rawa mai na lotu ena vanua duidui eda tu kina oqo. Ia sa cakacaka ni lewe tolu vakalou kei na vakadewataki na itukutuku vinaka me da bula na kai vuravura kece ga ena vuku ni vakasama ni vakabauta. Au sa nuitaka kina vei keda na ka meu sa tinia vei keda na vakasama lekaleka oqo ena gauna vinaka oqo. Tukuna o Paula, e dua a dau saqata na vakabauta vaKarisito, e dua na Jiu. E tukuna o koya, niu sa vakarau meu liviraki, sa voleka na siga ni noqu toki yani. Au sa valu oti na ivalu vinaka, au sa ciciva oti na cele, au sa taura matua tiko na vakabauta e muri, ena qai maroroi kina me noqu na isala vakaturaga. Sega wale ga vei au, vei ira tale ga na tamata ivalavala dodonu. Sa nuitaka kina se cava na ka e dui tara tu na noda bula, eda taura matua na vakabauti Jisu me kakua ni yavala. Kakua ni yavalati keda na ilavo, kakua ni yavalati keda na veikaukauwa e tu vuravura oqo. Eda taura matua na vakabauta me vakataki Jope. E dua na tamata yalododonu sa tauvimate, mate kece na luvena, mate na ka e vakanuinui kina. E maroroya tiko ga na nona vakabauta e muri, sa qai sauma vakarua vei koya na Kalou. Sa vaka kina na gauna bolebole eda curuma oqo, ni da na maroroya na vakabauta, na vakabauta ena maroroi keda. Ena kalougata kina na nomuni bula, nomuni vuvale, nomuni vanua, ka na kalougata tale ga kina na bula ena bula sa bera mai. Au tinia, au cavuta tale na vakasama ni tikina kaulu au laveta tiko ena gauna vinaka oqo. Ena tikina e 23, tou taura matua na vakatusa ni noda vakabauta me kakua ni yavala, ni sa yalodina ko koya sa yalataka. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emeni. Sa dua na masu. Keimami sa doka ka rokova na nomuni vosa, ka vakavinavinakataka kena yavu sa tarai cake kina ena bula ni neimami vakabauta. Keimami kilai Jisu Karisito vinaka, me vaka e kaya tale ga na daunisolovolavola na Iperiu, tou vakaraici Jisu matua, o koya na vakatekivuna, ka na sauma ka vakacavara tale ga na neimami vakabauta. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei vanua duidui era dui tu kina na wekai keimami, ka ra na sarava, rogoca na itukutuku oqo. Keimami nuitaka na cakacaka na Yalomuni na Yalo Tabu me vakauqeta na nodra bula me ra kila na ka dina. Io, na ka dina ena qai sereki ira. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, keimami vakavinavinakataka ena vuku i Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.